Janji Allah, nigi-nigi tau tettong ri wenninna uleng Ramalangnge. Artinya apa? Para ahli hadis, para ahli mufassir mengatakan, nigi-nigi tau massempajang tarawih di bulan Ramadan, man qama Ramadana imanan wahtisaban, yaddampengiwi dosana ko Puang Allah Ta'ala pura laloi. Alhamdulillah. Iya. Jangan sampai siwenni melo mattarawe, Bunda, jero lagi melo mi appitabbo barue di. Detto. Ajaki, iya. Mannennungengi istiqamah, Bunda, insyaallah. Itulah yang akan mengantarkan kepada kita semua di akhir bulan Ramadan, kita mendapatkan titel dari Allah, la'allakum, Masya Allah. Makanya tabe mapparengngerang toka, Bunda. Nasaba iye uleng Ramalang adalah bulan suci. Bulan suci Ramadan. Artinya apa? Kita yang ada di bulan Ramadan ini, aja ki nangka tacarepai uleng Ramalang, aja. Apparengngerang ka, Bunda? Aja tacarepaiwi iye uleng Ramalang ini. Bulan suci Ramadan, kita yang masuk di bulan Ramadan seharusnya dalam keadaan bersih, suci. Baik hubungan kita kepada Allah maupun hubungan kita kepada manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala aidan fi ayatil ukhra, aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah. Wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-mautu babun kullun nas dakhiluhu. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Ibu-ibu sehat? Puasa mana mungkin? Alhamdulillah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iyatu tujuanna iye ta'siae tania untuk tomatewe. Jadi tabe, ini yang pertama. Jadi Ustaz, aga nalolongeng tomatewe? Jadi iye ta'siae Pak Ibu e untuk idi tau tuoe, bara sarekkoammengngi engkaki siparingerang. Apa lo? Tapi semua kebaikan yang kita lakukan hari ini, onna purana ki kapang baca Yasin? Iya, alhamdulillah. Makkulhuwalla pura toni, baca Yasin sudah toni. Semua pahala yang kita dapatkan dari bacaan Al-Fatihah, dari bacaan Al-Ikhlas, dari bacaan surah Yasin itu, tetap patoi appalanna lokko ri arena almarhumah Irin. Diniatkan atau tidak, Pak Ibu? Apalagi ko niatkan memang ni. Nah, iyaro takkattaiya lokko iwe, baca surah Al-Ikhlas, baca surah Yasin, makkutoparo maringkalinga nasi agama, tujuatta degaga sangadinna alena tomate. Iya. Jadi apapun yang kita lakukan hari ini, sore ini, sininna appalang iruntue, automatically. Terus mau tulis sama automatically. Bahasa Inggris teh. Iya. Secara otomatis tetap patoi appalanna lokko ri arena almarhumah. Iya. Tapi mabbahasa Ogi gaga, mabbahasa Patinjo gaga, mabbahasa Indonesia gaga, atau mabbahasa Inggris gaga? Oh, campur ni. Oh, iya. Baik, silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Narampe Puang Allah Ta'ala ilalang akorang malebbina, Pak Ibu. Akkedai Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Sininna jamaahna Masjid Nurul Yakin, iya, Talabangi. Kerabat Talabangi. Sininna jamaahna Masjid Kerabat Talabangi. Makkedai Puang Allah Ta'ala, pennako melo lao? Iya, pennako. Kenroko melo lao, naseng Puang Allah Ta'ala, yudrikkumul maut. Kematian akan senantiasa mengikuti. Jadi tabe Pak Ibu, posisita makkokkoe, lino yolo, idi itengnga, tabe, malakal maut imonri. Jadi ko talellungi lino Pak Ibu, talellungi lino, de' nayaccakki lellungi lino de'. Tapi ko mallellungi lino, gili-gili ki lamonri, nacampa agamani malakal maut na de'pa taseddingi aleta. Artinya apa? Tabe, macoani na de'pa tuminga. Iya. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi ko talellungi lino Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, gili-gili ki lamonri makkeda, oh, iya. To melo matoje pale te mate. Jadi, makkeda Puang Allah Ta'ala, namo to kenroko melo lao, "Walau kuntum fi burujin musyayyada." Sekalipun engkau di dalam benteng yang tinggi dan kokoh, melo ko makkalicubu, kematian akan senantiasa mengikuti. Iya, jadi daung mo taillau itu amateang, Ibu. Oh. Daung mo taillau itu mate. Minta maaf ko salah-salangi bahasa patinjok, Pak. Nappa matoka je magguru tu. Iya, jadi aja na taillau ya mateangnge. Aja na. Pak, biasa toje tu ibu-ibu e ko masussa ni pakkalinanna, biasa ni massu adanna makkalellai. Di? Iya ko makkuni sussai, lebbireng mani mate. Biasa ki, biasa ki, tai makkutana, biasa ki. Jujur ki, mappuasa ki tu. Ini, ini, ini. Tapi Bunda, nakkelokangi agamata, iya ko engka ki masussa-sussa pakkalinangnge, tapalai padongangnge. Angkat tangan kita mohon kepada Allah, Allahumma ahyini idza kanatil hayati khairan li, e Puang, iya ko maega deceng napapole iya totongengnge, tapatuoka Puang. Wa tawaffani idza kanatil wafati khairan li, tapi naiyakia sebalikna, iya ko maega deceng napapole amateangnge, idi mani Puang. Iya, iya napagguruangngi agamata. Tapalani. Jadi, aja na nayulangi Bunda Besti, engka he tabe he. Taita bawanni channelna Nukman Besti. Biasa ki buka YouTube? Biasa ki buka YouTube, Bunda? Tabe he, jangan lupa ketik Nukman Besti. Jangan lupa like, comment, and share. Ibu. Tangkalinga mau aja. Oh, iya. Jangan lupa like, comment, and share, dan juga subscribe, Besti, subscribe. Pura manenni? Alhamdulillah. Jadi, iyanaro tabukka ko meloki magguru padonganna, Ustaz, sai jauh moto na dibuka itu Nukman, anu, channel Nukman Besti. Ustaz, wedding ga ipabbahasa Indonesia? Bisa. Wedding ga ipabbahasa Ogi, Ustaz? Wedding. Idi mani. Puang, iya ko maega deceng napapole iya totongengnge tapatuoka, tapi naikia ko maega deceng napapole mateangnge, idi mani. Ini. Iya ko engka ki masussa-sussa pakkalinangnge, Pak Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Di, Bu, di? Jadi, daung taillau itu mati. Di. Selanjutnya, apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Wa likulli ummatin ajalun." Setiap manusia, kata Allah, ada batasnya. Iya. "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Iya ko nadapini batas pura napattentue Puang Allah Ta'ala, de'gaga wedding halangiwi. Makkuini alena tomatoatta e, almarhumah Irini. Beliau ini meninggalkan keluarganya di umur, siapa tuh itu umurna tuan? Tuan. Ya, kelahiran 90? Hah? Oh, 90. Pasti makkeda anakna, kelahiran 90 makkeda ka. Anakna lagi na macoa ni mama 90. Oh ya, kurang lebih na 90, masya Allah, luar biasa bonus yalengngi ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Namo pekkogi batena mapoji alena anakna almarhumah Ibu Rini. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "La yastakhiruna sa'ah." Tidak akan bisa ditambah, wala yastaqdimun. Makkotoparo de'na wedding ikurangi. Iya ko nadapi na jala pura napattentue Puang Allah Ta'ala. Akkoniro batasnya. Maka mulai dari situ, beliau almarhumah dikatakan meninggal dunia. Kalau sudah meninggal dunia, artinya laisi. Ya. Ya. Iya. Tania bokong lino ibawa lokko alam barzakh, tania. Tania waramparang ibawa lokko alam kubur, tania bola, tania, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Tapi pakkasiwiangnge ibadata kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Selanjutnya, Pak Ibu. Tabe, mapparingerranga pada makkaritutuki. Tasegammai makkada macoapi nato mate, de. Akko totu jokkata, jokkata Bonda Besti, naumumkan naki pegawai sarai okko masigi'na Masjid Nurut Talabang. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ih, naisiro mate. Akko totu jokkata, jokkata naumumkan sakit okko masigi. Oleh karenanya tananangi aleta, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, yakko tania idi nanangi alewe, tabe. Makkibua memanni bokong ri wattutta tuo okko lino. Apalagi natuju uleng Ramalangnge, Pak. Aja kinangka tapandang enteng uleng Ramalangnge. Anggap bahwa Ramadan ini adalah Ramadan terakhir dalam kehidupan kita. Supaya tuli makanjai carata makkasiwiang akko uleng Ramalang. Aja to makkada, "Ah, engka mopa je matu." Mapa je de nangka tolo mattarawe, "Engka mo je matu Ramalang, metta mopa je, metta mopa, iyo, elokni." Jadi tabe, Pak Ibu, aja kina tapandang enteng. Magi, iya uleng Ramalangnge, depa lagi to tama Ramalang, nappaki lagi melo tama Ramalang, makkadai Nabitta, nigi-nigi tau mario marennu. Man fariha bidukhuli Ramadan, barang siapa yang bergembira nasaba melo muttama Ramalang. Ibu, mario gi nasaba Ramalang. Apa buktinya? Depa naumumkangi Menteri Agama, sipulung maneng naki okko masigi, tadi kan apa? Depa naumumkangi, ini buktinya bahwa, oh, mario ki. Itulah sehingga kata Rasulullah selalu mengajarkan doa kepada kita, "Wa ballighna Ramadan, wa ballighna Ramadan." Puang, pasiruntu kasi uleng Ramalang ta, Puang, pasiruntu kasi, Puang. Inilah yang membuat kita bergembira semua, Pak Ibu. Depa naumumkangi Menteri Agama, sipulung naki okko masigi, setengana 10 engka na tau lisu, matinro ni okko bolana le teddu, mattarawe ni tau. Iya, ko. Iya, ko sideppe masigi kuro. Iya. Akkali anakna, "Lo ko teddu i ambo, mattarawe tau." Oh, matinro ni kasi. Inilah buktinya bahwa nappaki lagi tama, melo tama uleng Ramalang, makkadai Nabitta, barang siapa yang bergembira, harramallahu jasaduhu alan niran. Harangi jasa'na igessa pole okko api neraka paccallana. Alhamdulillah. Masya Allah. Nappaki mario ya, nappaki mario. Apatah lagi to tama na uleng Ramalang, Masya Allah. Sininna appalang ipigau'e, iye ulengnge, uleng Ramalangnge, napalleppi-leppi appalanna Puang Allah Ta'ala. Bahkan sampai 700 kali lipat. Amalan wajib dilipat gandakan oleh Allah, appalanna sunnae ipappada waji'e. Masya Allah. Makanya aja tapandang entengi. Di bulan Ramadan ini, tabehe, Pak Ibu, adalah bulan al-maghfirah. Iyana ulengnge, uleng addampeng dosa. Makanya, tabe, taillau memeng ni okko Puang Allah Ta'ala. Menangis di hadapan Allah, aja ni to masiri, terri okko yolona Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Iyana ulengnge adalah uleng addampeng dosa. Kega tuju naddampengi dosana Puang Allah Ta'ala tanna di siang hari siapa yang diampunkan dosanya? Makkadai Nabitta, "Man shoma Ramadan." Nigi-nigi tau mappuasa. Alhamdulillah, idi manengi mappuasa maneng maki di. Berarti sudah janji Allah. Makkadai Nabitta, nigi-nigi tau mappuasa di siang hari. Ri essona engka mappuasa, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Yaddampengiwi dosana iyaro pura laloi pole okko Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Masya Allah. Luar biasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keistimewaan kepada kita ini hambanya, Bapak Ibu. Nappaki mappuasa. Kemudian di malam hari naddampengi toi dosana atanna Puang Allah Ta'ala. Yang bagaimana, Ustaz? Makkadai Nabitta, "Man qama Ramadana imanan wahtisaban." Nigi-nigi tau tettong ri wenninna Ramalangnge. Niga nanatujue? Tau massempajang tarawewe. Nasaba magi jancinna Puang Allah Ta'ala, yang berdiri di malam hari itulah yang akan diampunkan dosanya oleh Allah. Aja kina tapandang entengi sempajang tarawewe. Janji Allah, nigi-nigi tau tettong ri wenninna uleng Ramalangnge Artinya apa? Para ahli hadis, para ahli mufassir mengatakan, nigi-nigi to massempajang tarawih di bulan Ramadan, man qama Ramadana imanan wahtisaban, yaddampengiwi dosana ko Puang Allah Ta'ala kurang laloi. Alhamdulillah. Iya. Jangan sampai siwenni melo mattarawe, Bunda, jero lagi melo yappitabbo barue di. Detto. Ajaki. Iya. Mannennungengi istiqamah, Bunda, insyaallah itulah yang akan mengantarkan kepada kita semua di akhir bulan Ramadan kita mendapatkan titel dari Allah, la'allakum, Masya Allah. Makanya tabe mapparengngerang to ka, Bunda. Nasaba iye uleng Ramalang adalah bulan suci. Bulan suci Ramadan. Artinya apa? Kita yang ada di bulan Ramadan ini, aja ki nangka tacarepai uleng Ramalang, aja. Apparengngerang ka, Bunda? Aja tacarepaiwi iye uleng Ramalang ini. Bulan suci Ramadan, kita yang masuk di bulan Ramadan seharusnya dalam keadaan bersih, suci. Baik hubungan kita kepada Allah maupun hubungan kita kepada manusia. Bagaimana caranya, Ustaz? Kita perhatikan ya, Bunda. Cara membersihkan diri kita, mensucikan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan memohon ampun kepada Allah. Iya. Iya, ko depa tasempa massempajang toba, Bunda, biasa lagi massempajang toba. Sebelum masuk bulan Ramadan, massempajang toba moki. Iya, ko depa, tabe, Bunda, mabela mopa je uleng Ramalangnge we, nappai pitu Ramalangnge, appammulai matu kawenni, Bunda, tu massempajang toba. Mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan sampai tacarepaiwi uleng Ramalangnge. Jangan sampai engkaki ilalenna adanna Nabitta, "Kam min shaimin laisa lahu illal ju'u wal atas." Makkedai Nabitta, siare-are tau eganna mappuasa de gaga siseng nalolongeng naseng Nabitta, kecuali lapar dan dahaga. Jangan sampai tamaki okkoiwi. Artinya apa? Iya, ko tamaki Ramalang, kita harus bersih dosa-dosa kita kepada Allah. Apa jana kuari makna tau? Hei. Hei. Ana kuari makna tu. Naloto mai mappasala, Pak, muka. Engkalinga, engkalinga moki we, luar biasa. Apalagi apa kata Rasulullah? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa yang melangkahkan kakinya di satu tempat, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama. Iya. Melo ilo buka puasa lalu kemudian maringkalinga ceramah agama, maka dia Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kalau ki koe na pappabuka numpak patokko tu yasi. Justru kau menyusahkan langkah kakimu masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Apalagi tuda-tudatta iye aruengnge, Bunda, Masya Allah. Makkedai Nabitta, barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo ilo maringkalinga ceramah agama, niatna melo ilo mattasiah, makkedai Nabitta, appalanna tuda-tudanna ummaku iyatu pada yakko massempajang sunna 1000 rakaatna ini di luar bulan Ramadan. Apatah lagi ko engkaniki okko ilalenna uleng Ramadan. Napaleppi-leppi Puang Allah Ta'ala appalanna, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Nappaki tudangi. Iya. Depa to maringkalinga. Iya. Jadi iyaro melo e matinro, tudang, tinro mokki. Engkana tu appala tuda-tuda talolongeng, asal aja tu marukka. Nasaba de siseng gaga talolongeng itu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bahkan iyana kehadiratta tuda-tudatta iya ruengnge, Bunda, disaksikan oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak hanya disaksikan oleh malaikat, tapi millau doangngi malaikat, apa doa malaikat, eh Puang, sininna atatta iyaro ko yawana tendae. Iya. Iyaro yawana bolae, Puang, ai, rukkai. Aja na iyaro, Puang. Oh, deto, deto, maringkalinga. Iya miro yase bolae ro, karukka. Sininna atatta iyaro engkae maringkalinga tasia, Puang. Eh, Puang, jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya, ya Allah. Amin ya rabbal. Masya Allah. Naillau doangekki malaikat. Kalau malaikat yang berdoa, Bunda, sudah pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tolisu si, tolisu si. Jadi, bulan Ramadan ini tabe aja kinangka tacarepai. Jangan sampai tacarepai uleng Ramalangnge. Makanya mohon kepada Allah, ya, ko moto naki tangnga benni, Bunda, sebelum sahur, biasa moki moto tangnga benni massempajang tahajud. Iya. Biasa maneng moki moto tangnga benni? Alhamdulillah. Moto ki maga. Nasu. Tah moto ki teme. Tapi Bunda de, sebelum mannasuki moto naki tangnga benni, sebelum sholat tahajud, nassempajang toba ki ruang rakaat. Niatnya usalli sunnata taubah rakaataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Ustaz, ya konjona diapala tu bahasa Arab, na itapa bahasa Ogi kana. Eh, Puang, manniaka massempajang toba ruang rakaat karena Allah Ta'ala. Allah. Kata Kiai Haji Abdul Somad di rakaat pertama baca ki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafirun. Tapala maramo Al-Kafirun? Qul ya ayyuhal kafirun. Biasa mitu de namelo lettu. To miro si. Tapputara leng. Yang kedua, di rakaat kedua baca surah Al-Fatihah, lanjutkan dengan membaca surah Al-Ikhlas. Pada tapalai qul huwallahu ahad silampe-lampe. Pura iyaro sujuki, puraki sujud, mabarasallang, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Koni Pak Ibu. Taperhatikangi, mohon kepada Allah, angkat tangan kita. Taillau manengi, taillau dampengeng manengi sininna lanro alewe ko Puang Allah Ta'ala, eh Puang. Addampengi kasi dosana kasi limakku, Puang. Iyana kasi limakku, Puang, biasa kasi nala bawang mi rambutanna te, nacoba, nacoba, na de nalli kasi. Iya maneng. Biasa ki. Jujur ki, jujur. Biasa ki. Engka pabbalu rambutang, ko sideppe bolae, makkadaka, "Wa, mapa je itu timbangatta idi tuli taroba, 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 dosa ki tu." Naseng, "Na, na, na, aja jolo nae, aja mabbicara dosa jolo nae." Pekkogi kasi carana, tassiddi oto no maccoba, tassikilo minang. Iya naseng ko de naseng ko robe, rogi ga kasi. Kada kamu cocok motor. Tassiddi naseng oto no maccoba, tassiddi mi kilo nelli. Iya ko de naseng robe timbangangnge, wai rogi loppo kina. Kada kawaidi mani yang jelas burai kemudahan de nawedding roba timbangang. Akkada ka urusan lino mani adakku itu, wa, naseng ai makkoni ro kapan na. Masya Allah. Jadi, Ibu, Pak Besti, mohon kepada Allah. Tapi Pak, biasa kita lo dara, Pak, de nang kata-matana kaluku, na to bica kaluku rewa. Ya, biasa ki. Anu de nangka namatana kaluku bapak lo dara, biccang kaluku rewa. Naseng anu namonye bali bolai cocok ni tania anutta bapak. Iya, nene, nene. Mohonkan kepada Allah. Sininna lanro aleta menre siakko mata, eh, Puang. Addampengi kasi sininna dosana matakku kasi, Puang. Iya, na kasi matakku. Sessai kasi lakkaikku wasapadu. Kamata-mata. Ibu di, Ibu, mohonkan kepada Allah dosana matata. Iyanatu matatta bunda sessa kasi, Bapak. Oh, Pak, meloka melli jilbab, makkarai lakkainna, oh, namu tellu sayang ko jilbab mani, elli, elli. Makkarai, oh, Pak, tania jilbab makkoro, makkarai lakkainna jilbab panas, jilbab sisesa. Makkarai lakkainna namu lima ko jilbab sisesa. Mainga ko, Pak. Tassiddi juta setengah lin, ah? Tabe, Pak, tabe, Pak. Engka jilbabna makkunrai makkokkoe, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Engka jilbabna makkokkoe makkunrai, Pak. Sisesa, merekna passisesa. Asanna mopa passisesa. Masessa ki, Pak. Harganya itu, Pak, 1,5 juta. Bahkan ada istri pejabat saya pernah tanya, iya, engka mopa garo yase'na 1,5 juta ero, Bang, nasang. Di Ustaz, ada yang 6 juta. Oh. Kira-kira talle mo melli, yo? Yulle saro kapa, tapi de' nagaga yanre ko bola. 6 juta makkaraka, Masya Allah. Akkaraka jilbab mi panasang, iya, di jilbab. Silampa nasang, iya, silampa. Masya Allah. Jadi mohonkan kepada Allah, iya dosana limatta, Bunda, dosana matatta, pae. Nosi oko parimau, e Puang, perkenankan penciuman ini mencium surgamu, ya Allah. Nosi oko timu, e Puang. Adampungi kasi dosana, kasi timukku, kasi Puang. Iya, na kasi timukku, ya, sakara-kara. Oh, Besti. Tapi Bunda, tapappisauni jolo, ramalangi, ramalangi, tapappisauni jolo, gara-gara jolo, apa? De', pura pasi ramalang. Iya, ko meloki pura pasi ramalang. Iya, de'. Oh, Besti. Tasayang-sayang ni jolo Bapak Yul, khusus bulan ramalang. Iya. Mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dosana timutta nasaba tuli tagarra-garra lakkaitta, Bunda Besti. Iya, de'. Ibu, cukup tapassadiangi buka puasana Bapak yang luar biasa pahalanya. Apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, iya ko nanre lakkaitta itu, Bunda, pura tapassadiangi, pada appalanna iya ko to melaksanakan ibadah haji dan umrah. Masya Allah. Iya. Oh iya, iya. Oh iya. Memang? Jadi dia terbuka. Oh iya, engka muka Bapak buka nantara. Oh, engka acara. Iya. Salam. Maitta mupa. Ayo, Bu. Jadi tabe, Bunda, ya komoto naki massempajang, massempajang tahajud. Sebelum sholat tahajud massempajang tobaki, tello manengi sininna lanro alewe ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Menangis di hadapan Allah, apa kata Rasulullah? Di sepertiga malam Allah turun, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Noi Puang Allah Ta'ala mitai atanna, siapakah hambaku yang berdoa? Saya malu, kata Allah, masirika iya ko millau doangi, millau dampeng ya takku na dewa, dampengi dosana, kata Allah. Saya malu. Masya Allah. Makanya jangan pernah lewatkan khusus, apalagi di bulan Ramadan ini. Jadi, Ibu, motoki assempajang toba, mohonkan dosanya, tuli mannenna. Di, apalagi Bunda tabe, iye puasata Bunda, jangan sekadar menahan lapar dan dahaga saja. Tapi tapaenre tingkatanna puasata. Aga ro, Ustaz? Tapappuasai matatta, Bunda Besti, tapappuasai timutta. Iya. Iya biasa, iya ko tette 9 ele, tette 8, biasa ke lo mappangka-pangka, na makkokkoe pappisa-pisauni jolo. Pura pasi. Iya. Pura pasi ramalang ko meloki, di, tasolangi gammai puasata, Bunda. Inilah kata Rasulullah, "Kam min shaimin laisa la." Betapa banyak orang yang berpuasa, tapi tidak ada yang mereka dapatkan dalam puasanya kecuali lapar dan dahaga saja. Iya. Nasaba magi, weh, mappuasa. Tasagammai makkada mappuasa ki, Bunda, nattama ki suruga, belum tentu, belum tentu. Betapa banyak orang yang kita cerita kejelekannya pada saat kita puasa. Di? Ayo. Betapa banyak orang yang kita cerita kejelekannya, nasaba, "Iya ro bali bola ya, anu, maega memang dui, anakna koloi massikola, lai jompu lai mantarai." Magi je te kolai jompu lai mantarai, napangoje. Caritanna luar biasa. Iya, de, tapappisauni jolo. Jadi, mohonkan semua kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap semua dosa yang pernah kita perbuat. Setelah itu selesai, mapaccinni hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, hubungan kita kepada sesama manusia. Mapparengerrang, Bunda. Aja kita carepaiwi uleng Ramalangnge nasaba hubungatta lao ri padatta rupa tau. Magi? Depa nangka to siaddampa-dampa, engka mopa. Ibu. Tabe niga engka bombena oka. Akka memang di jarinna. Tapi mundae, aja tacarepai uleng ramalangnge, aja tapasibawai bombe okko ramalangnge, aja tacarepai. Iya. Bulan Ramadan adalah bulan yang suci, jangan sampai idi tama carepai uleng ramalangnge. Inilah kata Rasulullah, siare-are tau mappuasa nasa Nabitta, degaga siseng nalolongeng magi, nabawai bombe na tama ramalang. Jadi Ustaz, pekkogi ni carana Ustaz, saya tabe, iya ko pole naki mattasia pura naki buka leppa memang naki okko bolana. Assalamualaikum. Ina itu, nasengi aku. Ipitri. Iya, saya Fitri. Mengapa ko Fitri? Besti. Pitu ni puasa, weh. Milo dampak, kenapa ni ngarang itu saya dampak-dampak, besti ya. Oh, lisu ko, lisu ko, lisu ko, lisu ko, lisu ko, lisu ko. Dewa dempoi ko tenung pandi. Lisu. Iya, Bunda, ko pole tona ki melo-melo dampeng na de na dampeng ki alena mani punna urusan ko Puang Allah Ta'ala. Deh. Ustaz, iya na je tu, Ustaz. De je ku melo rona Ustaz, iya ku akkadua ka kasi peddi ati, elo gamaka ukur melo melo dampeng na de na dampeng ka, tatamba mani kasi peddi ati ko tabe. Iya ku angka nomor WA-na, iya, tasappai nomor HP-na. Oh, bikin anak, nak, alengngi dui 10 sebbu. Engka dui 10 sebbu, ah. Loko malengnga nomor HP-na iri Tati, ah. Tanta Tati. Gitu guys, yang Tati koe. Labani anak-anak elo milai nomor HP-na, engka lisu naseng tanta, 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 he magi nak, degaga gare nomor HP-na. He, iyaro dui kenro nang orang 10 sebbu, naseng purani ku balanca. Wuh, rugi akkadua. Masya Allah. Iya, ko engka nomorona Bunda tabe tawe ai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Besti, terutama di Ramalangnge. Bulan Ramadan sudah berjalan selama 7 hari. Terus ya dampak-dampeng, nggak dampeng, kau dampeng itu ki. Hormatku, Suryani. Masya Allah. Di? Ayo, Bu. Jadi matu siap moki chat manengi bombeta. Oh, iya. Aja tacarepai, Bunda, aja tacarepai uleng Ramalang. Di. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, tabehe, tollisu sillo amateang. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu babun kullun nas dakhiluhu." Iyaro amateangnge naseng Nabitta adalah satu pintu dan semua pintu dan semua manusia akan masuk pada pintu itu. Kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, tabe persoalan wettu mi, na to maccio lo kurialena almarhumah Ibu Rini. Persoalan wettu mi. De mi nerusi makkadappanna. Na belum tentu je naidapi iya laparangnge, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya apapun yang kita perbuat, i'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa i'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gada. Lakukanlah pekerjaan duniamu seolah-olah engkau akan hidup selama-lamanya, kata Rasulullah. Wa i'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gada, dan kerjakanlah akhiratmu seolah-olah engkau akan meninggal besok. Artinya apa? Ya ko to makkada, wedding jaji mate ka baja, pasti engka motivasi pakanjakiwi iye sempajangnge. Musti engka motivasi pakanjakiwi iye puasata, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi akkaritutuki sebelum leleki lo ri pammasena Puang Allah Ta'ala, ipakanjaki memenni bokongnge sebelum kita berada di alam kubur. Tapi Pak Ibu, yang saya ingin sampaikan pada kesempatan kali ini, angka lima sewa-sewa inilah yang akan menjadi teman nanti di alam kubur, tidak hanya menjadi teman, tapi juga akan melindungi kita dari siksa kubur. Ya. Yang pertama, tabe purani onnangnge, as-siyam, berpuasa. Insya Allah, iyana puasata bundae, iyana puasata pae, yang akan menjadi teman nanti di alam kubur. Ingat, namu pekkogi batena mappoji lakkaitta, Bunda Besti. Ayo, Bu. Namu pekkogi batena mappoji lakkaitta, tidak akan menemani kita nanti ketika kita sudah meninggal dunia. Deh. Makkotoparo idi, Pak, namuto pekkogi bateta mappoji lokko ri ibue, iya ko to mate na, Pak. Tidak ada satu seorang istri pun yang akan menemani kita di alam kubur. Ih, angka to angka gauka? Hei. Aja na nako yawana caliro'na kuburue, yase'na lagi mesae. Iya, yase'na lagi kuburuta e. Iya ko purani yabaca talakkingnge Pu Imangnge. Makkadaki, onro-onro mokko jolo, sibawangngi jolo lakkai mokko tu cinampa e, setengah jam, meloki ga? Ayo. Meloki? Tangkalinga tu, Pak, de'na. Tangkalinga, Pak, de'na gaga. Aja na nalena, Pak, monro cinampa mua setengah jam, 10 menit aja na. Cere-cere'na lagi nallupai okko yase'na. Cideppe'na mesae. We, nagorai anurena. We, nure, nure. Cere-cere e. Anu pole Makka itu, alai. Cere-cere lagi monro, Pak. Oh, Pak. Oh, malupu maneng. Oh, Pak. Cere-cere'na lagi monro, Pak, ko si yase'na kuburuta, Pak. Napudang anurena mako, ala lalo itu na alai, alai, alai. Aja na cere-cere masoli mopi, Pak, anu pole Makka. Katu, Pak, doko to matewe, Pak. Palastikna. Wih, kebetulan imatto kaya ko Penrang, pengalaman okko pekuburan Lasinrang. Pak, doko plastik e. Aga naseng ero bapak e. Nure, alakka itu, Pak, anu plastik ah, alakka. Engka kandang manu e namelo ye sampuang okko ro bolae. Ih, tabayang. Pak, doko plastikna lagi maya, de namelo naponro yase'na kuburuta. Jadi tabe, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tidak ada seorang pun yang akan setia menemani kita. Namu tope kogi batena mapoji La Bojes lokko ilia. Kasi masa La Bojes. Loki ga biasa tu nama jenne. Nah, namu pekogi batena mapoji La Bojes lokko ilia, ilia makkoto perlu kelekena. Iya koto mate na, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tidak ada seorang pun yang akan menemani kita di alam kubur. Iya, terkecuali apa yang kita lakukan hari ini. Salah satunya adalah berpuasa. Insya Allah, iya na puasata, Bunda. Tidak hanya menemani kita, tapi siksa kubur yang arahnya dari kanan, engka puasa. Aja musessai. Saya ini adalah puasa yang beliau selalu kerjakan di dunia. Masya Allah, akan terhindar dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua adalah al-qiyam. Apa itu? Berdiri melaksanakan sholat. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makanya tabe mapparengerrang, Bunda, aja kita carebiangi sampajangi aja. Iya. Iya ko lettu iye nasehat e lokko ridi appammula essoe, Bunda e, aja nanangka carebiangi sampajangi. Dek, Ibu, Ibu, apalagi to mappuasa uleng Ramalangnge, we, melo mopi pandang ente wettunna sampajangnge aja, Bunda. Iya ko nadapini mangaji ni radio tollona massampajang. Aja sito makkada, "Oi, nak, nak, sampajang ko." Ya, alena lagi de pernah massampajang. Ya, biasa giga? Biasa je ipassa anak e massampajang, Bunda. "Nak, purana ko je massampajang loro iko?" "Belum pi, Mama." "Pergi ko." Sisenna pura massampajang anakna, nappani indo'na lo majjenne, makkada anakna, "Ih, Mama. Idi nasuro lo massampajang, napalena pale de'pa." Iti, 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 iti. Ih. Biasa ki, Bu? Iya, iya, kada dibiasa. Aja kinangka carebiangi, Bunda, aja. Iya. Insya Allah, iyanatu sampajatta akan menjadi teman kita nanti di alam kubur, dan insya Allah itu yang akan melindungi kita dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, ya, pasti tiana to pajana, Dek. Pak, meloki maccampuru. Siap nih, Kak? Oh iya, Pak, engka mana jita panne. Iya, jadi tabe yang terakhir, insya Allah, teman yang akan setia menemani kita di alam kubur dan akan melindungi kita adalah as-sadaqah. Khusus di bulan Ramadan ini, Bunda, khusus di bulan Ramadan ini, Pak, tabe, maka tingkatkanlah kedermawanan kita, tingkatkanlah sedekah kita. Iya ko biasa ki lo masigi bawa ki duit ta dua cobbu, maka koe ta lima cok. Biasa moki ga? Alhamdulillah. Tingkatkan, Bunda. Insya Allah, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, jamaahna Masjid Nurut Talabangi, sebelum engkau meninggal dunia, assidekkako, berinfaklah," kata Allah. Kenapa? Karena nanti jangan sampai engkau meninggal dunia, engkau menyesal, engkau memanggilku, kata Allah. "Fa yaqulu, Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Eh, Puang, patuoka, Puang, patuoka, Puang, patuoka kasi, Puang. Fa asaddaq, nappa kamelo massidekka. Jangan sampai muncul penyesalan itu di alam kubur, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ustaz, magi jero to matewe naillaui lisu massidekka tania sempajang? Sebab pahala pertama yang diperlihatkan Allah di alam kubur adalah sedekah. Makanya tabe, Ibu. Ibu, khusus di bulan Ramadan ini, Bunda, ya perlu ki massempajang bawa kita. Pas ada memang ni ada di biccuta. Iya, angkara ke aja nana maloppo e, Pak. Sela gamma ki karang tapassadia di siratu ta aja idi mato. Iya, akkada aka passadia bani di biccuta. Iya, pappasakku, iya, ko melo ki paenre, alhamdulillah. Yang selama ini 2 sebbu mi ko loki masigi makkokkoe ta 10 sebbu, masya Allah. Iya. Insya Allah, iyanatu sidekkata, Bunda, yang akan menjadi teman nanti di alam kubur kita. Alhamdulillah. Iya. Kira-kira ko engka duita, Bunda, 100 sebbu, engka to duita 50 sebbu. Engka to duita 20 sebbu. Engka to duita 2 sebbu. Lalo celengangnge ko elota kira-kira kegae, di kegae tapattama ya, mia ko tanya. 2 sebbu, ayo, Ustaz. Masya Allah. Iya, di. Berarti nanarampu kantonna. Oh, 2 sebbu je pale nasappa. Iya ko 100 sebbu melo ipattama, Ustaz, mapetta pakkitai lisu. Di, Budi? Di, Budi? Iya. Apa tappa kitai lisu, Pak? Iya ko di 100 ipattama ko celengang. Iya. Ih, tau melo lo makkamaja pelengi suro ko bainena makkamaja pe listrik, esso Juma'i. Kebetulan depa na makkamaja tama Juma'i, leppangi majjuma. Lalo celengangngi ko elona, de nasaddingi narampu duina, pak. Napattama mana, nasaba nangkalingai gurutta makkada, sedekah yang tertinggi pahalanya, iya ko irampui dui e, de naitangnga iro dui nappa ipattama bawang iya ko celengang. Sukku sammanna. Pura massempajang Juma, nasappai di pakkamaja listrikna, naseng mate nakkayae. Dui 100 e tama ko celengangnge onnaro. Iya ko lisu kana semmatu e micai macangngi okko bola. Nangga i maca bainena. Jadi tabe munda magi ro idi urane biasa ki yang nggak macangngi di tu makkunre ya kusi mana na. Mau jadi nangka to lisu bolata idi nasa tinro pinasa ngiro polisi e. Segitu polisi. Mapa itu lima nenna ki, itu lima kutana ki. Nakala-kala ki penyidik e. Wala kenro siki, Pak. Iyaro HP-ta, mapa ku telepon kita takakai. Iyaro HP-ta ku chat kita contoh biru moi, kita moi dia tabalas-balas sih. Makanya laki noi pappisau ni, weh, jantung aku entah. Ibu di, ibu. Iya, tahu, Bunda. Jadi, tuli seselo sidekkae, bersedekahlah, Bunda. Insya Allah, itulah sedekah yang akan menemani kita nanti di alam kubur. Dan insya Allah, iya nanti sidekkata, Pak Ibu, yang akan menemani kita nanti di alam kubur dan melindungi kita dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan, insya Allah, keluargana almarhumah tomatoatta Irinni iya sewe, melo i massidekka maneng okko idi. Luar biasa, appalanna alena wijanna almarhumae, sininna tau manrewe iya sewe, Pak, insya Allah taala longengi appalanna. Barang siapa yang memberikan makan kepada orang yang berpuasa akan mendapatkan pahala seperti orang yang berpuasa itu. Insya Allah, sininna appalanna sidekkata iya sewe, diniatkan atau tidak, tetap patoi appalanna lokko ri alena almarhumah. Alhamdulillah. Sebab pada je wita ko maroca ni keadaannya, mana-mana ni manre tau, to millau doanna. Dek, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illau doangengngi alena tomatoatta almarhumah Irinni, insyaallah. Mamare kasi rilongenna engka adampengi sininna dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipaloangi kuburu'na ko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipancaji kuburu'na taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat, 40 orang yang mengaminkan doa kita akan diijabah langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح المرحومة إرني. الفاتحة.